Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong igamsunga thilsoh ho chule inam mipin ahet dinga lom thujat chom chom ho hin seikit u hitin, hetthemna diuvin jong ahilchetna ho jong aban bana ihin neikit diu ahi. Tuni i topic diu ahile FIR kibolkhum ti chu, Manipur a kona numei khat hita chu in natonga aumna a, aumna ten nasatah a asuhgenthei uva Bangalore gamsunga IIM campus sunga hi nasatah a kisuboi ti hi mu ahin, hiche chungchang hin sei u hitin chule Manipur boina hi Meitei ho phatlou jeh ahi tia Meitei leader ho maman akiphondoh uve ti jong hi, hin sei u hitin aban bana hin sei diu hintin, tuni 11 May 2026 igamsung inamsung hahsatna gentheina hi kum thum hung val jen ahitan, tunia hi inampi lungkhat thakhatna kidingkhom henlang, tua hi igamsungin separate administration kimuta henlang, atuma kivaipohna khat kinei henlang hile, tunia hichea gamdang mundanga natonga chea lhilonga genthei hahsa ho jong hi umlou ding ahi. Tunia MLA, deputy ti ho maimai ikilah ho pau jong hi CM chan geiya hung lhungdoh leu hen, ichan geiya nom isah diu ham? Igamsung uva ichan geiya development uma, ichan geiya unemployed ho hi tunia hung bei thei ding ham ti jong hi igeldoh ngai ahi. Tunia ve leu chun hichea FIR kibolkhum ahiloule Manipur a kona numei khat nasatah a aumna ten asuhgenthei ho bang chu tunia igamsung inamsunga natohna aumlou jeh, igamsung neh le chah hol hahsatna jeh a chu aman jong a insung chendan genthei hahsa ahi jeh a chu insung kivah theina dinga mun choma sum muna thei ahipou le tia chu ana che a, agel bang ahilou phatna chu tunia gentheina hi chichan geiya ahin thoh ahin, ahinla tunia Kuki chaten SA kimu henlang, igamsunga kivaihopna tum kimu henlang, state government khat hoitah a form ding kitile tunia Kuki chate ilhin lou diu ahi. Tunia cheng khat cheng ni lo hon jong asangtel asingtel a alo diu ahin, hijeh chun ahithei ahile igamsung inamsungin tuletua itup idoipau separate administration kitipa hi phatetah a hiche hi idel jom diu, hiche hi tin le ha tho a itup diu ahi tipa hi kanam mite ho hiche ihetthem u ngai ahi. Hiche ineilou laiseuva chu tunia igamsunga lampi semna jong umpontin, insung semtupna jong umpontin, gamsung vengsung development jong umtheilou ding ahi. Hiche ho jouse aumtheina dinga chu amasapena atuma kivaipohna separate administration tipa hi eiho Kuki chate dinga hi tuletua hi poimo ahitai. Ama keu ahipon tunia isopinu hichea Bangalore gamkai sunga kisugenthei keu hi ahipon, mi ajatela gamdang mundanga ama sangsanga genthei hahsa jong um maithei ahi. Ahinla i inlang, i khosung, i vengsung, i namsung ivetna hile igenthei ihahsatna ho toh iteji tengle tua mundanga genthei ithohna ho toh hin iga gel kitna hile chun inlanga che jongleng neh le chah kaneilou ding, genthei hahsatna kathoh thotho ding. Hiche sanga chu hahsa jongle genthei jongle hichea ithoh lhung inge tia panla tuntuna tua jong hi genthei tah a sum le pai a insung mi kihinso theina dinga sum le pai hola khosa tampi jong umnalai ding ahi ti jong hi seidoh lou tampi umnalai ding ahi ti chu ihet theina diuva iga sei u ahin hiche, The Hindustan Times a hi gave leu hen. Hiche article a hung kijih dan dungjuia chu ivetna hile chun FIR akibol khumin Manipur a kona numei khat hi aumna teu hiche natohna atohna teu hin nasatah a asugenthei uvin, hiche anatohna teu hi IIM campus a hi aum uvin, hita chu hiche lai muna hi ama hi nao vekol dinga hi gache ahin, anao vetkolna a hi, hitia chu anu le apa hin aphat chenga hi asuhgenthei u, aumna te hin aphat chenga hi asuhgenthei uva, hitia chu an neh ho, an ho jeng jong hi phatetah a nehsah lou, ava a jong pelou, hitia chu ahinna thei ding maimai tobanga hi an apeh uva, hitia chu genthei tah a umsah uva, apolanga jong potdoh theilou, phone a jong midang toh kihou ding phallou, hiche chan geiya chu control abol uva, itiham khat a inkote koma complain abol jongle asanga khoh joh a, a-engbol kit jiu. Hiche tobang dinmun a chu ding ahin, ahinla akisei ji ma bangin, thilguh akisel thei poi ti tobang ahin, tunia jong hi amani nupa hiche aumna teu tile hen, aumna teu nupa hi Amar le Ansu akitin, ajipa min chu Amar ahin, ajinu min chu Ansu ahin. Anini lhona hi IIM campus a hi natong lhon, IIM het deu ahin, college compound khat a hi natong uva, hitia chu na um u ahin. Hiche IIM campus a umnauva hi, hiche isopinu ti taute, amin hi tunia, tuchana hi kiseidoh nailou ahin, hiche amuna um KSO leader ho jong akikihoupi tan, athil umdan ho jong phatetah in akikihoupi in. Amahon aseinauva chu, hiche IIM campus a um Amar le Ansu kiti nu, hiche teni nupa cha khat hi vekol dinga chu hiche isopinu hi ga um. Hiche aga umna a chu ama hin a phone ho jong hi alahpeh uva, hitia chu acha bou hi avetsah uva, nikhat jeng jong hi kichol lou hel a hitia chu aumsah u, itiham khat a ahung damlou ni teng jongle, hitia chu amaho hin nakidammo sah e tia hi asam ho pou alei uva, hitia chu a-engbol u, ama hi apolanga jong potsah nom lou u. Hitia chu ina chu ahen det jeng u, gate polang kiti mong mong chu akhelsah lou u. Chule jan jongle an apeh teng u jongle an hi va louva apeh jiu, lhom chacha bou hi apeh uva, ahinna kham ding bouva hi apeh dan a jong hi akimu e ti ahin, hijeh chun ama hin nikhat hi guhthim cha hung jamdoh a, May 6 ni a chu guhthim cha hung jamdoh a, a inkomte henga hung kisel a, a inkom pau koma chu agenthei hahsatna ho asei ahile, ama chun jan khat asel in, amaho phone mangcha a chu phone ahin bol uvin, hiche dungjui a chu KSO hon, Bangalore a KSO ho hin ana boipi uva, tua hi hiche nu jong hi lahdohna ding tohgon ho jong ana nei tauvin, police station a hi hiche investigation ho jong hi che jing ahi ti ahin, ahinla hichea kaga seinom pen chu, tua nu, isopinu hi thinglhang mi ahin, eiho thinglhang mi chu thinglhang dehset a um ho hi kit nalai ahin, Singngat lampang ahin, a tribe ma sei leu hen Zou ho hin nalai ahi. Hiche langa um ho ahiuvin, abana ama hi iti hiche lai muna chu galhung thei ham tile, tulai hi agent tamtah chu, chapang joh ahin, numei joh ahin, ahilou ahile mi body part na tahsa a sunga thin le lung ho, mitchang ti ho, ajoh jong hi agent um chu tulai hi. Hiche tobang ngen ahin, mi tahsa chunga kivei loi jong um ahin. Tua jong hi eiho gamkai sunga jong ihet diu ahin, Singapore, Malaysia ti, jat chom chom a natohna thei dinga agent tampi inei u chu. Hiche agent ho jong hi phatetah a ivet u angaiyin, aban le agent hon jong hitia chu asum neh ding bou ngaito a, ami thahdoh nu, ami thahdoh pa, na, hiche ho amaho through a gache ji ho hi itobang ham, itobang mi ham, ahilou ahile alhunnauva chu nomtah a um hinam ti jong hi nungkan kit leu pha ding ahin, ahinla hiche ho jong chu kikan kit talou. Ahung nopdoh poupou va, ken natohna ding kapeh thei nahi e, hiche lai muna khuna natoh thei ahi, na salary hijat ding, 10,000 hiding, atiuva. 10,000 lah a jong chu amahon a percent aneh kit u hi chu. Na, a percent a neh ahile, a sum holna khat hi chu la. Amaho, agent ho dinga jong chu sum holna khat ahi ahile. A lhunna nu, ahilou vai, a lhunsah nu, a natohsah nu chu nom hinam, nadam hinam ti ho beh jong hi, a khol ngai chu la. Na, hiche a kikhol lou chu, tu chunga, hiche va i sopi nu, agent nu jong hi, Mary kiti ahin, Mary hin, ama through a chu ana che a, ama jong hi, hiche lai mun a hi na ana toh ahin. Ahinla tu chunga hi a kisei dan, thu kimu dan hi ahile. Agent hon jong phatetah a vek sui lou, itobang hinkho aman ham ti jong um lou, a lo hi 18,000 hi ding ahi tia, hiche 18,000 lah chu 5,000 kikat kit a 13,000 bou chu hiche nu hin amu dan. Hita chu um ahin, hisap le hen mi 20 tobang, agent nu chun a thotdoh tai, Mary chun a thotdoh tai, mi 20 chu a thotdoh ahile. Mi 20 chunga chu 5,000 nga alah le ijat tong am, hiche va natonga gache ho sanga chu a agent nu chu tong jo ta chu. Na le, hiche tobang chu hi chu, ahi jongle, ama jal a chu, Mary jal a chu, khat ho chun, natohna amu chu. Natohna amu uva ahile, a natohna muna chungchon a chu, a agent nun jong, amaho jal a chu, sum amu ahile, connection chu asem hoi di chu, hiche tobang hi eiho awareness umlou chu eiho society sunga hi. Tua jong hi i chateu, i naoteu, agent jat chom chom a Singapore, Malaysia i sol u chu. Itobang mi ham, hiche lai mun a um ho chu, itobang mi ham. Ahilouleh agent nu, agent pa chun, itiham khat na a chena, a vahlena a, genthei hahsatna ahin toh a, tohset ahin toh chan gei a jong, assurance apeh thei ding hinam. Aman hiche chu ahin toh kha ahile, ale a hiche kapeh ding ahi ti ho hi, agreement um hinam. Hiche ho jong hi i vet nop ngai ahi. Hiche ho hi i kisei teng le ka nam mite ho, i nam pohnatna neilou ho, sum le pai ngailu mai mai ho vang hin, hiche chungchang a hi ga gel leu sum akimu pou le iti mai thei u ahi. Ahinla i gam i nam ngailu a, i mi i sa thisan vat khat jeng jong avat lhah ding phal lou ho lunggel a chu hoitah a ga gel leu chun, tua agent ho jong kikhah nom ahi. Alangkhat a hiche tobang a um jina ho hi injo a jong kasei tan, thumakai tobang a separate administration mu tin, i gam sung uva atum a kivaipohna khat um hen lang, i nam sung, i gam sung uva government thah khat sem ding, state government thah khat sem leu hen, tunia Kuki chate mun dang a pot louva jong, i gam sung seh seh a jong natohna dimsetna Kuki chate kilhing lou ding ahi ti hi kasei doh nom ahi. Hijeh chun ahithei ahile, tua i del pau hi khat le ni phatchomna ding bou a na kitong ahipon, i gam i nam a dinga, i nam pumpi a dinga phattheina ahung chan a, tua i nam pumpi keu hilouva generation generation chan gei a jong kihinso theina ding le Kuki chate gentheina ho jouse aman theina dinga chu tohgon kinei ahin, hiche hi Pathen henga thum pumin phatetah a tin le ha tho a i pan jing diu ahi ti jong chu i ga sei thei u hintin, aban kit a hi ahile Manipur gamkai sunga Assam Rifle hon operation abol uvin, hiche operation abolnauva hi thingnoi thah khat ahin mandoh kit uve ti jong hi mu ahin, hichea amat u hi ZLF akitin, hiche ho hi athahbeh a hung kiphut u. Hiche ZLF ho hi athahbeh a hung kiphut u ahin, North East Live article a kijih dan dungjuia chu ahile, hiche Manipur gamkai sunga ZLF kiti thingnoi kithah phu ho, ama le ama self CNC tia kiminvo, Lamjanga Churachandpur district a hi Assam Rifle hon ana mandoh uve ti ahin, aban le hiche aseibe nauva Assam Rifle ho a kona seibe na a chu ahile, hiche i ga het theina diuva chu ZLF kiti chun Zomi Liberation Front na, Zomi Liberation Front tina ahi o, hiche ZLF kiti chu. Ahile amaho hin a aim u chu ipi ham tile Zogam sem ding ti hi, hiche tohgon nei a chu Zomi Liberation Front tia hi kiminvo uva, na ana toh uva, mun chom chom a hi demand abol uva, IDPs ho neh ding ho chan gei jong hi asi lhahpeh uva hita chu, alahpeh uvin, aban le amaho business pen chu ahile thal toh drugs a kivei ahiuve tia jong hi Assam Rifle hon thuphon, News North East Live a chu report ana bol uve ti jong chu mu ahin. Ahile tunia amat pau hiche Zomi Liberation Front ho a kona ana mat nu, CNC kahi, Commander in Chief kahi tia ana kiman Lamjang Village a Churachandpur a kona ana kiman pa hi koi ham, amin ipi ham, kum ijat ham ga ve leu hen. Kum 41 ahin, amin hi Pumjamang Taithul kiti ahin, ama hin na lamkai a, mi phabep pi toh hin, hita chu drugs ahin, thal ahin, hicho a hi Kolgam le Phaigam kikah a hi, thal le drugs ho a hi business abol uva, IDPs ho a kona hi ama hin mi achop jia, IDPs ti chu, displaced person, akho aveng kihal hata, genthei tah a hung jam ho, hiche ho jong hi mangcha a, hita chu, ken natohna kapeh ding nahi ahilou le keiho lah a hung jauvin, hiti khuti tia hi smuggling abolpeh a, hita chu, group khat aphu uva, Zomi Liberation Front ti minvo a chu, hiche tobang hi atoh u ahi ti hi, hiche Commander in Chief pa koma Pumjamang Taithul a kona hi Assam Rifle ho statement dungjuia chu hitia chu kisei ahi ti chu ihet them na diuva iga sei u ahin, tunia eiho Kuki chate hi avel avel a kisei in koimacha ilimdoh pouvin, a ipi pi min sah u hitin, organization ijat phu jong leu hen, ithil tum u ilampiu khat bou ahin, itobanga pet jah go jong le chun nachang sehseh a nadin jou lou ding ahi. Tunia a tribe a tribe ma lampi chom jot tange tin lang, jot go jong le chun imacha nahi dih lou ding, nahina mama a chun nahung kinungle kit ding, nadinna mama a nahung nungdin kit ding ahin. Hijeh chun ahithei ahile, hiche lai lampi chu jot chai taute iti uva ahile, ipankhom uva, lam khat a phatecha idin diu ahi. Tunia mi li mi nga kiloikhom a, hita CNC phu a, a leader ding thanop man a, igamsung inamsung a vai ihop jeh uva, inamsung igamsung hi khangtou jou lou ahi. Tunia jong hita hi hetlou kah a thah khat hung kisem a, Zomi Liberation Front tia hung kiminvo a, a leader pau tua jong Assam Rifle hon amat na hile, anoiya hon itobang tohgon ahin nei diu ham, CNC kichuna a jong chu hung kithat to kit diu ham, chea jong chu kihelou ahi. Hijeh chun ahithei ahile, inamsung uva athah thah bol sanga aumsa ho hi iti phungvuh a, iti suhhatna, iti khatna umkhom ding ham ti joh hi lunggel inei diu pa joh hi deisah ahi ti chu iga phon beu hintin. Ahile Manipur sukeh a, Manipur suboi ho, Meitei leaders hon, Meitei ho ahi ti hi ga ve leu chun hichea, Chongtham Bijoy in jong, ama hin masanga jong, talk show khat na chu thu ana sei ahin. Thu ana seina a jong chu Tronglaobi a chapang ni kithana jong hi ama hin, hiche thinglhang a kona hung kikap ahipoi. Phaicham a kona thal hi hung kikap ahi bouve. Naicha a kona kikap ahi tia chu ana sei ahile, mi khenkhat ahilou vai le ihet diu ahin, Arambai Tenggol leader pa chu, vohpi chu ihet diu ahin. Hiche pan, social media mangcha a thu ahin seina a, asei chu ken jong news a jong chu kana sei tan. Ama hin hoilai a amehna um a, iti kisem a, hiche bomb ho chu ipi bol a kikoi ham ti hi abonchang kei a, phatecha a detail tah a ahin sei ahin. Ahin sei a kona chu kavetna ahile, aman agon hinte. Ajeh chu pumpi kisem dan, eiho Kuki chate sem dan achom ahin. Ahinla amaho thilsem dan hi, tu chunga asem dan u chu imu soh kei u ahin, alim chu. Hita, pipe long khat um a, among langa RPG a koi chu. Eiho Kuki chaten hiche tobanga chu pumpi kisem ngai lou chu. Ahivanga amahon asem u chu, hiche tobanga chu asem uva. A control jong chu battery a control bol, tuni chan gei a Kuki chaten pumpi isem uva, ahivanga battery a control kibol ho kisem kha lou lai chu. Amahon hiche ho jouse chu asem uva. Asem dan ho jouse jong abona asei chu. Asei ahile hiche vang hi Korounganba loi hon, ahilouleh Korounganba idea a asem u hinte tia jong chu kana seisa ahi. Hiche tobang ma a chu, hiche Bijoy jong hin ana seina a chu ahile, thinglhanga kona bomb hi hung kikap ahipon, phaichama kona kikap ahi, anaiya kona kikap ahi, tia chu ana sei ahile, ama hung kiman uva, ichan ham khat a lunghanna ahin nei uva, hiche Bijoy jong hi gihna abol u chu. Gihna abol phat uva aman jong research phatetah a ahin bol a, thu hi phatetah a ahin khol chu, tuletua NIA in hiche chungchang thu akhol ahin. Ahinla, hiche NIA in tuni chan gei a proof anei lou jeh a chu, asei lou chu, ahivanga hiche Bijoy in aseina a chu ahile, tuni a ken a proof kanei tai. Hichea thilbol ho hi, hiche Purel, ati, Meitei pao kathem be pon na. Hiche Arambai leader pa ho bol ahi. Hichea Meitei sunga kei a lamkai kahi, kei a leader kahi tia kiminvo ho. Hiche ho tohgon ahi bouve. Tunia amaho, Meira Paibi ho, ni noiya kisel uva, na atoh u ahi bouvin. Hitia imaisan a, numei ni noiya kisel ding ihi ahile, ipi bola hiche tobang ibol u ham tia jong hi, oimona ho jong ana bol ahin. Hiche a video hi asao asao ahin, ana ve leu chun, YouTube ho a jong chu aumin, imu soh kei diu ahin. Hiche chu Meitei pao he ho chun phatetah a ana ngai leu chu kei chu, khuti tah a kimtah a jong kahet lou ahin. Hijongle, iga ngai ahile, kihet tho chu na. Kihet tho aseina a chu, phatetah a aseidoh chu, aman jong asei chu. Hitia gam le nam lamkai kahi, leader kahi nati uva ahile, ipi bola Meira Paibi ho ni noiya nakisel uva, na natoh u ham. Hungdoh uvin lang natong uvin. Akhuti louva ahile, Meitei kichai ding ahi, tia thu ana sei chu. Aseina chu, NIA in FIR eibol khum inte ahilouleh FIR case, NIA case um khante ti, kichat mana, Meira Paibi ho nakigatsah uvin, asung langa nanghon na natong uvin, ti hi chu, hiche chu Meira Paibi ho ni noiya nakisel uvin, na natong uve, ti hi chu. Ahile, Tronglaobi a jong hi, ana seinauva, amaho news reporter jat chom chom ho chun, Kuki chate ahiuvin, Kuki chate, thingnoi mi nga lang akimandoh tai tia, thingnoi kiloikhom ho jong chu, ipi ipi min asah u hitam, tamtah ana matdoh u hita chu. Hiche chu Kuki chate ngoh theina ding le, jat dang, nam dang, mun dang ho, gam dang hon ahet theina diuva chu, Kuki chate ngohna khat chu ana bol jou u hita chu. Ahile tu chunga, Kamjong District langa jong boina hung um a, kho thum hung kihal chu Namli, Wangli, Choro kiti ho, ahung kihalna a jong chu, KNA-B ho nasatah a ngohna nei uva, hichea hi foreigner hon India gam attack abol ahitai, gam khat le gam khat ki attack ahitai, ti ahi, hiche narrative mangcha a chu, ahin pei u chu, ahin pei nauva chu Manipur Home Minister pa, hichea Govindas Konthoujam kiti pa, gache kit na, amun tah a gavil kit na ahile, hichea aman asei kit chu, foreign hen a um poi, foreign a kona koima hung poi, ajeh chu ipi ham ti ahile, Burma toh boundary a jong hi, Tangkhul ho kho tampi um ahin. Hiche ho hung in kho kal a, hiche Namli, Wangli, Choro kiti ho, attack ahin bolna diu vang i vetna ahile, hiche hi Burma a kona hung ahipouve, Manipur gamsung ho mama ahi, ti hi aman jong phondohna ana nei kit ta chu, ana nei ahile tunia hi Meitei ahin, Tangkhul ahin, narrative apei pau hi kijum so deu deu jeng, jum deu deu jeng, dihlou, amaho, jou a isei ma bang uva, mei-am khat chu pona ichun chun ahile, khatvei te chu hung kangdoh teitei ahi ti tobanga chu, tua jong hi Meitei hon narrative abol u, thudihlou a pan alahna pau hi, aban bana expose hung kibol, aban bana hung kihedoh cheh cheh hita chu. Amaho leader jeng in jong hiche tobang thu asei thei tauva ahile, tunia eiho leader hon, amaho leader ho thusei pa, pansatna anei a, tunia amaho ilethuh thei u chu ahivanga tuni chan geiya eiho hi, eiho le eiho kikah a, interrogation ikibol louva, ahilouleh PR kisoto jongle, ana nana chu PR a jong kikap lih jeng thei, ahilouva le interrogation a jong kijep lih jeng thei te ihiuvin, hijeh chun ahithei ahile hiche ho sanga hi, khat le khat kingailu hitin, tunia imelma hovin itobanga step pan alah u ham, hiche ho hi iti kalethuh thei ding ham, hiche ahin seina a kona chu iti kapanchah thei ding ham ti pa hi vetalouva tunia eiho khat le khat interrogation kibol jongle kijep lih chu na. Janhia jong chu ina sei tau chu la, Moreh langa jong chu khat interrogation thudohna abol louva ahile ajep lih tau chu la. Hiche ahivanga Tangkhul nu amat uva chu, nang nasum mang am, naneh thei mang am, navan chu aumlou um am, nasum le pai chu lhing nam, nasam jeng lhing nam ti chan geiya kidong hi chu. Ahivang eiho chu, eiho le eiho ihung kimat teng ule, kidem talou chu. Na, hiche jong hi aphatmona tah khat um ahi. Hijeh chun kanam mite ho khat le khat kilungset dan, eiho le eiho kikah a kibol dan hi them u hitin, jat dang nam dang ibol dan pau hi technique pa khel u hite. Ajeh chu eiho hin tua jong hi, gal le tol aum tan, Meitei gamsung la kijot thei pon, mun chom a eiho gam khat le gam khat, kho khat le kho khat kijot to theina ding lampi sem u hite, lampi sem uva, i lampi semna uva chu jat dang nam dang ahung le tax kila lou chu. Ahivang eiho le eiho iche teng ule hichea jong hi tax tampi pi kila khum u chu. Na, hichu aphatna aphalou chu. Hijeh chun ahithei ahile eiho le eiho kikah a, eiho le eiho chunga ihat sang uva hi jat dang nam dang chunga hat dan kijil u hitin, eiho le eiho kilungset dan pa joh hi jil u hitin, i systematic pau hi khel u hite ti hi tunia Kuki nam lamkai ho jong kahin tem kit in ahi. Tunia hiche, The Hindu a kona article hung kiladoh kit khat chu ahile, Tamil Nadu government hung kikhel di chu tua hi. Masanga chu, BJP ahilouva ahile, ajat jat in apoh chu. Na, party chom chom in apoh chu. Tu chunga hi, hiche film star ti ding ahitan, Joseph Vijay in vai ahin hop ding ahin, amaho TVK party ho hin tua hi pan ahin lah diu chu. Tamil Nadu a hi vote ana kheh uva hijongle party khat le khat hi akimkim tobanga hi vote ana mu uva, hiche ho se chu hung kipunkhom uva government ana form jiu ahin. Ahinla tu chunga Tamil Nadu gamkai sunga, a party jong athah hi nalai, TVK kiti jong kihe khalou. Ahivanga chu tu chunga hiche film star, Vijay in, election ahin tetna ahile, Tamil Nadu gamkai sunga government form na dinga chu 118 hi, MLA seat ngaicha chu. Ahivanga hiche apumpi a TVK seh seh in amu chu 108 amu chu. 10 bou vat hi chu, MLA 10 bou vat chu. Na seat chu 10 bou vat. Hiche ho chu tua hi party chom chom hon ahin join uva, government a form tai ti jong chu mu ahin, tu le tua hi hiche Joseph Vijay hi Tamil Nadu a dinga jong CM thah ahitan. Aman kihahselna ana nei, ana kitepna ho, ga ve leu hen amasa lang video a jong chu kana seitan, a point a peh a, point get lang ana tundoh ahin, tuni chan geiya jong aman oath taking ho abol jouva jong hi mipi henga ana sei chu ahile, ken ka kipromise na kahe jinge, nangho chunga cheng khat jong kaneh lou ding ahi ti hi, hiche, CM khat in hiche tobanga hi amipi lhamonna apeh chu na. Eiho chu hiche keu hilou chu, in jovai seima bang uva chu agent khat maimai in mi khat natohna khat agapeh a, ajat mi, ajat chanpi, asopi khat chu natohna ding agaholpeh a, apeh a hijongle percent aneh neh jeng chu la na. Hiche tobang chu ihiu chu. MLA jong kihilou, a imacha jong kihilou, agent maimai kihi a, ahivanga chu sum kine hi chu. Ahivanga tunia Tamil Nadu CM pan thu asei pa hi hoitah a ve leu chun Tamil Nadu hi ichan a hung develop ding ham ti pa hi tua hi seithei hilou ahi. South Indian lang mong mong a jong akhangtou pen chu Tamil Nadu ahin, tua jong a CM pau hung kikhel a, hiche tobanga CM khat in agam anam ngailu a, natohna sum ngailut jeh a, CM hung hilouva, ami asa kheldohna ding le, agam sunga mi genthei mi hahsa ho kithopi theina ding, tu chunga driver ho maimai jong MLA kaidoh jenga, pan ahin lah thei uva ahile, hiche ho jouse genthei hahsatna ana thoh a, thudih tah a vai hin hom u hen lang le, Tamil Nadu ichan geiya hung khangtou ding ham ti pa hi vetnom um tah hung hi ding ahi ti jong chu iga phon thei u ahin, hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a igam sung, inam sunga thil umdan ho le, inampi boina ho, iti step ilah uva, iti langa hi lunggel inei thei diu ham ti pa ihetdoh theina diuva ihin hilchetna ho. Hiche chan chu hintin tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse, nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.